Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Wir sind hier gerade mit dem CJ von der Fahrschule noch gewesen. Wir haben ja in der letzten Folge die Fahrprüfungen gemacht und haben die auch bestanden. Und jetzt gehen wir zum Zero, weil der hat so eine Spielzeugfabrik, die wir jetzt einerseits mit zuerst mal kaufen, glaube ich. Und dann können wir auch dort Missionen machen und dort so ein bisschen Trouble mit dem, ich weiß nicht, wie er heißt, Jeffro? Oder, oh, Jeffro, glaube ich. Oder nein, ich weiß nicht, wie er heißt, keine Ahnung, ich werde jetzt auch nicht irgendwie einen falschen Namen sagen. Aber ich weiß nur noch irgendwie etwas mit Jeffrey oder Jeffro oder ach, keine Ahnung, man. Du hast nicht genug Cash. Oh, 30.000 müssen wir holen. Huch. Okay, in dem Fall nicht. Planänderung, dann gehen wir dort zum Dragon runter, also zu dem roten Halbkreis. Ich habe gemeint, früher, es ist ein Halbkreis, dafür sollte das eigentlich ein Drache sein. Den Drachen erkennst du aber nur, wenn du die remasterte GTA San Andreas Versionen spielst. Dort erkennst du dann, dass es ein Drache ist. Jetzt gehen wir zum, wie heisst der schon wieder? Hure, siech Uzi Mu. Ist eigentlich sein kompletter Name, aber seine Abkürzung vom Namen habe ich schon wieder vergessen. Aber keine Ahnung. CJ, You got it? Hey, my cousin just called me. He gave me a tip about a Ballas car going to San Fierro to score yay. Shit. We gotta find out who's supplying those cats. Read your mind, Holmes. I picked them up at the Mulholland intersection, and I'm trailing them now. Okay, I'm coming to meet you. Better make it fast, Holmes. These boys aren't hanging around. So, also ja, jetzt müssen wir ja den Caesar holen. Weil der hat ja ein paar Crack-Dealer verfolgt. Gut. Das Auto noch als Dings genommen. Ah nein, komm. Nein. Ah, scheiße. Der Töff jetzt schlecht gewesen. Oh, Feuerwehrmann. Wow, Alter! Holy shit! Ich mal schnell aus, ich muss so schnell ein Auto haben. Super, gerade vor dem Schmierwagen gewesen natürlich. Ah, aber kein Schmier bekommen. Nice. Scheiße, der Schmier abkriegt auch. Oh, shit. Ups. Ich wollte schauen, ob ich Schmier bekomme, wenn sie abschiessen, aber jetzt haben wir natürlich voll reingefahren. So, also wir fahren mal zum Caesar. Ich weiß jetzt nicht mehr ganz genau, wo er ist. Jetzt muss ich schnell kurz auf die Map schauen, dass ich etwa so weiss, wo ich durch muss, weil sonst verfahre ich mich da 100%. Er ist schon dort. Okay, am einfachsten wäre gewesen, wenn ich hier runtergehe und beim Flughafen hier unten durchfahre. Durch den Tunnel. Und dann nachher links, rechts. Okay. Jetzt muss ich irgendwie hier runterkommen. So. Ups, haben gerade eine leicht bekleidete Frau umgefahren, um es sehr nett auszudrücken. Gehen wir auf die Seite da. Finde ich noch cool, dass die ausweichen hier in diesem Game, wenn du mit Sirene kommst. Oh, jetzt ist ja, muss ich gerade aus? Scheiße, jetzt kann ich das. So kann ich mich schon wieder nicht mehr daran erinnern. Geradeaus, ja, genau, und dann links, ja. Links, über die Brücke rein, also übers Wasser und dann rechts wieder. Und dann komme ich jetzt direkt zu ihm! Oh shit, ich habe den voll ins Wasser runtergeschöpft. Ist auch ein verdammt tankiger Dings da, ey. Feuerwehrwagen. So, und jetzt hier rechts, hä? Ah, Fahrerskill ist immer noch recht tief, hä? Ich meine, ich habe jetzt recht gelüpft, also ist die Fahrschule für nichts gewesen. Ja nein, also ein bisschen haben wir es schon können verbessern, das ist schon mal gut, aber da wird noch mehr gehen. Ist jetzt der dort irgendwie voll durchs Boot abgefahren? Wow, shit! Geh wieder auf die Räder! Scheiße. Explodiert er so schon? Glaubst du schon, oder? Ah nein, passiert gar nicht. Ah Mann, jetzt muss ich halt gleich das Auto nehmen noch. Ah, wir sind eh gerade beim Caesar. Ist ja gerade da vorne. Hop in, Holmes. What, you blind or something? Hop in, Holmes! Where we going? They were headed over Angel Pine Way. Also wir nach Angel Pine gehen. Und sind wir ja all die Leute, die wir dann eigentlich müssen eliminieren, fotografieren. Ups. Ah. Also ich weiss ja genau, wo sie durch sind. Angel Pine. Das ist verdammt weit weg noch. Gehen wir auf den Freeway schnell, jetzt sind wir schneller. Huch! Huch! Wie einfach Autos vor einem her spawnen, wenn du zurückschaust. Scheiße, noch. Jetzt, Alter! Kollege! No! No! Nein! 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 Oh! Nein! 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 Ja! Nein, Mann! Nein! Oh Gott, ey! Ah! Dreckstaxifahrer, ey, wegen dem Sicht bin ich vergrinkt. Oh, jetzt bin ich in Los Santos gelandet, super. Hauptsache jetzt überall Bauern. Hey, I'm important. Gehen wir schnell ins Taxi da. I hate America. Huch. Ah ja, grad. Vorne und hinten ist mir. Oh, ein Infernus. So, wir gehen jetzt schnell kurz mit dem Flüger wieder auf Los Santos, auf San Fierro raus. Ah, das ist jetzt verdammt bitter, Mann. Ich bin die ganze Zeit rausgefahren und dann nachher eigentlich gut dran gewesen und dann ach, so ein scheiß Taxifahrer. Da oben auf dem Berg wäre eigentlich das Observatorium. Wie in GTA 5 eigentlich. Nur sieht es komplett anders aus da. Und es ist voll im Süden, also im südlichen Teil von der Stadt. Oh, jetzt hätte ich können. Ja, egal. Ja, da durch, geht an. Bin ich richtig? Wo ist der scheiß Flughafen? Oder ist der einfach da unten? Jetzt, wenn ich gerade rausfahren. Ah ja, genau, dort unten ist er. So. Und da sollte eigentlich immer Dolus stehen, wo du kannst nehmen. Only people holding a valid pilot's license may enter. Ja. Guck aufs Auto, Kollege. So. So. Und so. Gut, also jetzt da vorne soll, glaub ich, ein Dodo stehen. Ja, weil die spawnen schon immer. Auch wenn du noch keine Prüfung hast für einen Pilot. Die anderen spawnen, glaub ich, erst später. So, es gibt ja noch einen Chat, einen Privatchat. Kommen wir aber erst später. Allerdings weiss ich eben nicht, ob ich einen Fallschirm jetzt schon habe. Ich glaub es eben nicht. Den Fallschirm bekommst du auch erst über, wenn du Dings hast. Schau schnell, ob da noch ein Chat spawnt, aber ich glaub's nicht. Ah, mal. Dann nehmen wir noch den Chat, dann sind wir ein bisschen schneller. Ah, oder er ist beschlossen. Da weiss ich jetzt gar nicht mehr, bitte nicht. Ah, gut, er ist nicht beschlossen. Der Schamal. So, schon rückwärts da. Dann sind wir ein bisschen schneller. Wo bin ich jetzt so gewesen? Was wollte ich noch sagen? Ich habe gerade den Faden verloren. Ja, wir fliegen jetzt auch schnell kurz raus. Ah, wegen dem Fallschirm bin ich noch gewesen. Aber eben der Fallschirm, da weiss ich nicht, ob ich den wird haben. Ich glaube es mal nicht. Aber das ist schon nicht so tragisch. Wir fliegen jetzt einfach mal raus. Und dann gucken wir mal. Am besten würde ich irgendwie das Flugzeug landen, dass ich nachher mit dem schnell zum Caesar kann runterfliegen kann, weil dann wird es noch ein bisschen schneller gehen. Aber wir fliegen jetzt schnell zuerst auf Sam Fierro raus. So, also jetzt sind wir hier in San Fierro. Die Werkstatt ist dort. Ich versuche mal auf der Straße zu landen, aber ich glaube nicht, dass ich das schaffe. Ich müsste hure langsam fliegen vor allem. Muss den Fahrwerk rauslassen. Oh, da kommt ich gut raus. Ups, gerade ein paar Leute über den Haufen gerollt noch, der Flüger. DA leaving San Fierro, right? Ich habe keine Zeit für da, jetzt muss ich da eine Mission machen. So. Wir tun aber ganz kurz schnell speichern, dass es Tag ist. So. Nein, ist immer noch Nacht, hä? Nochmal. Das erste Mal im August habe ich GTA aufgenommen, von einem Monat, kann das sein? Krass. Kann mich gar nicht erinnern. So, also, dann machen wir nochmal die Mission. Dann schnell überspringen und dann fetzen wir gerade schnell kurz runter. Wir nehmen das mal schnell hier so ein Moped, das ist immer ein bisschen schneller. Ah, die Fahrt können wir überspringen. Ah, geil. Ein Träumchen, ein Träumchen. So. Ja, perfekt. Also, komm, einsteigen da. Jetzt fahren wir da nach Angel Pine. They were headed over Angel Pine Way. Follow the road and maybe we can pick them up. Und ich würde mal sagen, ich tue auch die Fahrgeschäfte hinten überspringen, weil sonst wird das Video ultra lang. Und ja, wir sehen uns gleich, wenn wir dort sind. So, also wir sind jetzt gerade dort. Die NPCs da sind einfach Katastrophen. Ja, wir sind eben jetzt gerade dort. Nicht verwundern, wenn die Uhrzeit oder so etwas nicht mehr stimmt, weil ich bin in der Zwischenzeit nicht angekommen. Oder bin eigentlich nicht angekommen. Der Caesar ist wieder gestorben, beziehungsweise das Auto ist noch kaputt gegangen dabei. Und darum habe ich jetzt müssen nochmal von San Fierro wieder dort rausbrettern und da, also jetzt habe ich das Ganze dreimal gemacht und jetzt, also das ist der dritte Versuch und jetzt sollte es eigentlich hoffentlich klappen. Wir sind einmal jetzt gerade dort. Ich versuche jetzt auch möglichst vorsichtig zu fahren, nicht mehr da irgendwie gross abkürzen, sondern wirklich nur der Straße entlang. Dass uns da eigentlich nichts mehr passieren kann. Und ich glaube, das sieht jetzt relativ gut aus. Genau. So, let's go. Jetzt können wir da noch schnell den Rest von dieser Mission endlich machen. Und ich bin bei 22 Minuten. Und davon sind etwa wahrscheinlich gute 10 Minuten einfach das Rausfahren jetzt gewesen. Nice. Sehr gut gemacht, sehr gut gemacht. So. Also, wir müssen hier ein paar Typen fotografieren. There it is, Holmes. The Ryder. Ryder, you shermhead. Dort hockt noch ein Bolas drin. This business is bigger than any gang, ese. Ryder, little bitch. This guy take himself real serious. That's T-Bone Mendez. What now? Is that it? That's T-Bone Mendez. Hey, who's the gringo? I don't like the look of that guy. This more than a few thugs pushing product. It's a serious organization. How many of these clowns are there? I know a pimp when I see one. They being clever about this. It ain't no exchange of nothing incriminating. That was some heavy shit. We better split up and get out of here. I'll meet you back at the garage? Coolio, we got what we came for anyway. Gut, also und endlich haben wir die Mission bestanden. Und dann würde ich mal sagen, was es auch mit dieser Folge von GTA San Andreas. Die nächste Folge. The cash is leaving Los Santos again. Okay, I'm on it. Oh nein, shit, habe ich eigentlich wollen machen. Egal. In der nächsten Folge gehen wir dann nicht zum Zero können wir ja, wir brauchen 30.000 Dollar. Dann gehen wir wieder zu dem Dragon dort und schauen wir dann, was dort passiert. Ja, wie gesagt, das war es mit der Folge von GTA San Andreas. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einer anderen Folge wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!